Assalamualaikum guys, hai. Jadi aku mau bikin video Hansel squishy karena aku tuh udah kayak pengen banget bikin video Hansel squishy. Jadi nggak puzzle gitu loh, karena aku bosen puzzle terus. Jadi sekali-kali ya aku Hansel squishy. Jadi di video kali ini aku bakalan beli squishy di Hansel squishy. Tanpa kelamaan langsung aja kita mulai ya. Kita masuk, kita buka. Wow, assalamualaikum. Kita tutup kembali. Waalaikumsalam. Selamat datang di Hansel squishy kami. Oh iya, wow, tuh banyak gitu ya guys, banyak banget. Oh iya, ini squishy-nya ada varian apa aja? Squishy-nya ada varian. Jadi di sana itu ada homemade. Di sini ada squishy kayak eye bloom gitu, kayak real. Ini ada squishy medium realnya. Terus di situ ada paper squishy. Oh gitu. Ini boleh di squeeze nggak? Boleh. Oke. Oh ya, ini kayak wadahnya itu mana ya? Itu tuh yang kotak merah itu. Ini. Iya. Oke, langsung aja pilih. Kita perlu. Oh, ini oke. Aku mau di bagian homemade dulu. Kita taruh sini dulu. Kita pilih bagian ini dulu. Apa nih? Kayak HP itu apa? HP? HP guys. Kameranya ada 3. Ini HP apa? HP-nya kok kayak gini? Oh iya mbak, ini ada stok baru nggak? Ada. Oh ada, oke. Mau nih. Dari situ. Terus aku salah nih sama ini. Nah ini emoji kanban. Wih, slow banget. Mau. Terus ada ini. Ini kayak stok baru nih. Oke sih. Ini slow juga, aduh jatuh. Ini slow juga nih. Aku mau. Terus di sini ada ini. Apa ini nggak tahu aku. Mungil gitu lucu, enak squishy-nya tapi nggak slow nih. Tapi ini lucu. Mau. Ada ini satu lagi. Mungkin ini couple kali ya. Kapelan. Oh. Sekarang kita yang ini real squishy. Oke, di sini ada ini. Ada apa ini, pom-pomporin. Udah crack. Oh iya mbak, bagi yang crack itu aku diskonin 80%. Oh, didiskonin ya. Oke. Ini 80% mau ah. Ada ini. Wow. Slow mau. Ada ini. Mau. Ada ini naga. Slow mau. Ada kentang. Slow banget tapi udah crack. Gak apa-apa lah. Ada ini lotso. Mau. Ada ini naga lagi. Mau. Ada lotso. Mau. Jatuh. Kita pindah ke bagian itu ya, squishy real jumbo. Jumbo medium. Ada ini kayak kue gitu. Slow banget. Mau. Ada ini. Enggak, karena ini oh my god. Crack banget. Ada ini. Bah, ini stok baru ya? Iya, itu stok baru. Pantesan soalnya kayak bagus gitu. Mau lah. Kita ke paper squishy.
Kita bagian dulu atas. Ada Hello Panda. Mau. Ada ini keras. Ini keras banget tau. Enggak mau. Ini apa nih? Enggak. Ini mangga mau. Ada ini apa nih? Enggak. Mau nih. Ada ini apa ini? Strawberry gitu ya? Enggak. Ada ini. Sip. Mau. Ada ini apa ini? Wih, bolong. Enggak. Terus kita bagian ini. Ada susu ultra milk lagi, tapi ini rasa coklat, ini itu rasa strawberry. Mau. Ada crown boloni. Enggak. Ada ini. Mau. Ada ini. Ini apa ini? Mau. Ada ini. Tangan kucing itu. Udah kain, tapi ini lucu banget tau. Mau. Ini. Enggak. Ini ada drink bang bang. Mau lah. Terus ini ada ini. Enggak. Oke, mungkin belanjaanku kayak gini aja. Udah cukup. Mbak, ini tolong totalin ya. Ini saya udah selesai. Oh iya, mana? Saya hitung dulu ya. Totalnya jadi 35.000 ya. Oh, oke. Ini uangnya. Oke, saya ini dulu ya. Pak, ini saya bungkus dulu. Oke. Oke, ini ya. Udah saya bungkus. Oke, makasih ya. Hai guys, kita pulang. Oke guys, mungkin segitu aja di video kali ini. Jangan lupa like, subscribe, and comment, and share ya guys. Bye-bye.